Cikɛ duɔ̱ɔ̱r nyɔk ɛ päl in täämɛ. Cikɛ thiec inɛnɛ. Cikɛ thiec, ci kɛn thiec kä social media. Why? Nyɛr Nuääri kä South Sudan kɛɛliw kiɛ nyɛr Junubin kɛɛliw. Ɛŋu dak ni nɛy ti thil thi̱n ti dhök dhöökɔ? Ɛŋu cär tha̱a̱ŋ nyiɛɛt thi̱nkiɛn kɛ thi̱n wuni mɔ? Ɛŋu la nɛy ɛ nɛɛni nipples kä rɔaadɛ mɔ? Kä thi̱n in di̱t la gatda lueth mi la jɔc ɛ gɔaa ja̱a̱nikɛ. Ɛŋu thil kɛ thi̱n ti ŋuan ɔ? Ɛŋu dak kɛ ɣöö kɛn nɛnɛ 65% kɛ kɛn te thi̱n dee bäl bööl tɔni te däl deel. Okay? But tha̱a̱ŋ nath thilɛ kɛ thi̱n ɛn 89% ɛ wa thilɛ kɛ thi̱n. Tekɛ thi̱n, tekɛ thi̱n ti dhɛ̈dhɛ̈ɛ̈t ce̱tkɛ thi̱n wuni teni kɛn kɛ nipple. Ɛ ɣöö tëëkɛ wäth bɛ ku la jälɛ kɛ jal nyal. Kucɛ la wi̱i̱ a guic thaarɛ ɣöö ɛ nyal according to dhɔl yɔ, not Chief Ron Bol. Kualɛ go̱r ɣöö bäkɛ ku la ka̱m a yan ɛ thɛɛr nɛ yan. Ɛ jɛn biɛ wä nɛn jälɛ la jut, ɛ la jut ɛn ci, jut ɛn ci tak kac. Ɛ yɛ. Ɛ wee ji̱n ɛ wi̱i̱ nhiam nɛ yɔ. Mɛ kulɛ wee ji̱n ɛ guic yɛ bapɛ mɛ biɛ ji̱ puɔth ɛ tɔ ca ta̱a̱dɛ kɛ, ca ta̱a̱dɛ kɛ piël kurä kä. Ca ta̱a̱dɛ kɛ mi̱dan kurä kä. Kɛnɛ ɣöö bi nhiamdɛ kulɛ guic ɛ nhiam nyal, nhiam ɛ gɔaa, nhiam ɛ bul, nhiam ɛ teni yɔt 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 ɛnɛ. Aa? Kɛ wäth ti däl dee. Biɛ kulɛ ŋa̱c yɛ nyal waandɛ kɛnɛ tharɛ. Mɔ ji̱n i̱ guic yɛ wanɛ mɛ wä gua̱a̱th ɛmɛ. Cɛ wee ɛmɛ te piny mi ɛ jɛn dee yɛ kulɛ wä gakɔ, ɛ jɛn dee yɛ kulɛ wä ŋa̱c. Ɛn ɛmɛ puɔth ɛ tuth ɣɔal. Te ni jɛn kɛ nipples. Why? According to mɛn ɔm ŋööthɛ, te luɔm kɛ nyɛr, te luɔm kɛ mɛn kɔn, kä luɔm kɛ gaat te tiɛni. Ala te rɛy ci rɔɔdiɛn ji̱ kä kɛ göök kä kɛ ŋööth. Question ɛmɛ bee kä kɛ. Okay, ɛ yɛ kua̱ kä mɛn thɛɛrɛ. Ro̱o̱lan kä Junub Sudan ŋäc kɔn ɛ gua̱a̱ ɣöö tin cam kɛ dakɛ. Ciɛ jɛn ɛmɔ? Tin cam kɛ dakɛ. Tëëkɛ tha̱a̱ŋ nyiet dee nyal cop ni kä 18 ro̱o̱lan kä Junub Sudan. Thilɛ buɔth. Kän buɔth ɛ ben. Why? Kɛ tin cam kɛ. Ro̱o̱l ɛ ti kɔk thi̱n ɛ kä Western world ŋäc yɛn ɛ ta̱a̱ pa̱nyɛ ɣöö man ni ga̱a̱n ti tekɛ nyär. Mi ci gat cop kä run 20 kiɛ run 21 kiɛ run 30. La man ɛ tin ni jakä thi̱n. Kɛ ɣöö bä buɔthdiɛn. Kä derɛ tuɔɔk ro̱l Nuäärä ɣöö dee nyam mi tekɛ 10 years old kiɛ ro̱l Junub Sudan dee buɔth ɛ ben. No. Why? Mɛ ci bä kɛ buɔthɛ. Thilɛ wä wäl, thilɛ wä mi camkɛ. Ti diaal kɛ too dry. Mi naakä kɛɛl kɛ cäŋ kɛl. Inɔ, inɔ. So cɛ gua̱a̱r ti ŋuan ti dee thil thi̱n. Ti dee te thi̱n. Cɛ thi̱nkiɛn cakɛ ja̱a̱ ci kɛn lɛ pi̱i̱th ɛlɔ̱ŋ ko̱ thilɛ kuän. Ɛ jɛn nuan ɛ tuɔɔk ɛn ɛmɛ thaar. Ja puɔ̱nydɛ ɛ jɛn nuan ɛ gat nyaal, ɛ jɛn nuan, ɛ jɛn nuan, ɛ jɛn that, ɛ jɛn ŋa̱c ɣɔɔk, ɛ jɛn kueny tɔ̱ɔ̱ŋ kɛ kuän mi dak dak kɛ ŋu. Mɛn tho̱o̱ŋ kɔn kä Junub Sudan. Gua̱a̱ni wä bia tekɛ ŋäc kɛ jɛ yɛn dhɔɔl tɔ ci thiec tɔ ɛŋu nyɛr kä Junub Sudan dak tha̱a̱ŋ nyiɛɛt tɔ tekɛ thi̱n i̱ dhök dhöök. Tɔ la te thi̱n i̱ dhök dhöök tɔ kɛ tin ci ri̱ŋ kɛ mac i̱ ben dhöök nɛ guɔthkɛ ci ri̱ŋ mac nikɛ. A jɛn my answer kä yɛ. Ro̱l mi tëëkɛ buɔth a thilɛ mi gua̱a̱ mi cam yɛnɛ. Ci riɛm ca jɛ lɛ gua̱a̱. Riɛm ɛ dee buɔth gatdä kulɛ ben kɛ jɛ. Riɛm ɛ dee thi̱n gatdä kulɛ piith kɛ jɛ. Ɛ bi ka te ti cuk ɛ nɛnɛ. Kɛ ɣöö mɛ yɛ nɛn cɛ bi̱i̱ kap bi nɛnɛ mɛ ce̱tkɛ nyaak mi ya wi̱cdɛ moc kɛ bi̱i̱ kɛ yɛn ɛ. Cäŋ ta̱a̱ kɛ mi lat la ja interrupted. La lar gam mal yɛn ɛ, mal ɛ. Ka ci bi rɔn wä ti ɛ. Ci kɛn ɛ ŋäc ɛ ɣöö tëë mi cɛ nɛn. Tëë mi ci rɔɔdɛ tiɛɛc. Okay. Mi cɛ nɛn ɛ tëë kɛ bup nɛn. Cɛ dee thiec ni kɛ thiec dhɔl lakin ɛ jɛn ɣöö nyal mɛn thilɛ jɛ thi̱n kɛ jɛ mɛn dak nɛy ti tekɛ thi̱n kɛ jɛ ro̱o̱lan. Ɛ buɔth. Gua̱a̱ni wä bia jɛ ŋa̱c inɔnɔ. Ɛ mi la nyam thil thi̱n ɛ lo̱k i̱ kɛ ɣöö i̱ thilɛ thi̱n. Well, you are wrong. Ku jɛ la ŋa̱c i̱ di dɔ̱ŋ di thi̱n kɛ wä pa̱t cäŋ ɛ ciɛ dap gaat. Okay? Bi di thi̱n kɛ la wä pa̱t cäŋ ɛ yɛ dap gaat. Dee riɛk gulɛ ŋa̱c di. Okay? Kä mɛ ciɛ lar ɛ gɔaa wä tëëkɛ thar mi gɔaa kä tëëkɛ nhiam mi gɔaa. Okay? Kä tëëdi mi ci lɛ wä piny i̱ yɔ kuɛ pɛlɛ nɛmɛ. Kɛ ɣöö diɔ̱k ti̱ti̱ kɛ kɛn i̱ go̱o̱r kɛ nyal kɛ kɛ. Nhiam nyaal kɛnɛ tharɛ. Kɛ mɛ tɔrɛ te piny ɔ kɛ kɛn diɔ̱k tin go̱o̱r kɛ nyal. Okay? Kɛn thi̱n ni ti lɛ kärɔ̱ wi̱i̱ a jek rɛy köli. Ci na pay kɛ kɛ lo̱ŋ. Aa? Nyal cäŋ dhok ga̱a̱c ɛrɛ ni ɣän duël ɛmɛ. Cäŋ dhok ga̱a̱c cärɛ kɛ duël ɛmɛ kä nhiamdɛ gɔaa. La tëëkɛ boyfriend. For your information. Nyal mi dhok ga̱a̱c ɛrɛ ni ɣän yɛn duël, yɛn rɛn jɛn studio ta̱a̱ thi̱n ɛ. Kä nhiamdɛ te ni jɛn nɛnɛ. Here we go. That's the good one right there. Ciek ni kɛɛliw ɛ nhiamdɛ. Mi ci nhiamdɛ nɛn gɔaa ɛ kɛn a lɔcdɛ kɛ kɛɛw ti ŋo̱o̱ri. Okay? Kɛn wäth tɔ̱tɔ̱ kɛn ɛ duun ɔn ma te piny ɔ. La kä wi̱i̱ a ji̱ kɛ yɔɔk kɛ jɔak. A ci lɔc nyal kɔn ŋa̱c Kä ci nhiamdɛ nɛn kuɔn thar kä malaria malɛ kɛ jɛ mɔ. Ɛ jɛn ɣöö tëëkɛ nhiam mi gɔaa. But bi ci nhiamdɛ kuɔn ŋa̱c kä ruaadɛ gɔaa. Min ɛ lɔcdɛ thiapɛ, min ɛ lɔcdɛ thiap kɛ ruaacni, min ɛ lɔcdɛ thiap kɛ ruaacni. Mi cɛ ji̱ loc yɛ yɛrɛ a tuɔɔrɛ mi ŋäthɛ. Ɛ yɛn yua jiäk ni ram mi ruac kɛn a, oh, walk off, walk off, walk off. Nyam ɔ ɛ too dangerous. Even though nhiamdɛ yɛ beautiful. Okay? Ɛ too dangerous. Kä mi ciɛ jiäk, ɛ mal, ɛ mal mi gɔaa lo̱ŋ. Ɛ duɔ̱ɔ̱r ɣä rɛ̈ɛ̈r jɛ piny ɛ tëëk ɛ ciɛrɛ mi ciɛ wulɛ jiök ni nɛnɛ. Ɛ tëëk ɛ mi dee kɔn ɛ lat. Ɛn nyam ɔ cu jɛ päl wä. Ni ɛ päl lɔaac ɛ cɛ lɔc ɛ päl piny kɛ jɛ mɛ ruac ɛ kɛ ji̱ kɛ päl lɔaac piny cɛ ruac ɛ rɛp rɛp. Ci ri kɛ nyam ɛ dan ɛ ca jiök ɛ dhol ciɛ gua̱n dɔɔŋ i̱ nyɔk kɔŋ i̱ bi lo̱ŋ kuɛl a cu nyiman kulɛ wä kɛl. Gatluak Nyatiu dee bɛ jɛ lomɛ, bɛ jɛ lomɛ rɛy dɔ̱ŋ piny ɛn ɛmɛ ayo, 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 ayo. Ɛŋu yua nɛ cu dhɔl ɛn ɛmɛ kɔn ɛ la cual kɛ ciɛ nyɛ ŋuŋu kɔn ciɛ dɛɛŋ. Ca nɛ dhɔl kɔn ciɛ dɛɛŋ, ɛ? Dee Gatluak Nyatiu duŋ a ben, a ben nyimaar mi nyɛ kɔŋ käm ni liɛl a raar ɛn ti kɛn ɛmɔ ji̱ luɔm kɛ Gatluak Nyatiu dee ayo. Kɛnɛ la wär wala. Nyam mɔ biɛ ŋa̱c i̱ gɔaa. Okay? Nyam mi ci ruac jɛ rɛp rɛp. Ɛ päl lɔcdɛ piny. Liŋ ɛmɛ naan ɛ ca cɔɔl jɛ. That's the woman right there. Okay? Woman ciɛ ɣöö tëëkɛ thi̱n. Woman ɛ nhiamdɛ kɛ wuɔ̱thkɛ kɛ lɔcdɛ. Lɔcdɛ. Ɛmɛ te piny ɛ biɛ wä jek i̱ yɔ ɛ cia ti diaal kɔn complete. Biɛ wä jek ni walɛ. Kɛ ɣöö mi ci lɔcdɛ jek ɛ cɛ ji̱ lar ɛ ɣöö nhɔk ɛ ji̱ laptop ɛ, ɛŋu dee pen ɔ? Mɛn derɛ pen ɛ ci töny bor ɛŋu dee pen ɔ? Bor jɛ a ba tiath a cuɔt cɛ ri ka nyal fan ma kuɛ. Lac kɛ nyan ni nyɛ yar nyɛ wɔ. Ha? Nyal mi cɛ ji̱ loc ɛ gɔaa kalas. That's it. You hit the jackpot. Mi derɛ pak ci airport a duac mac. Airport deri ɛ luɔt kɛ dee ti del.